Тамара Ивановна Кобелькова школада кічіг класстарның ӱгретчізі полып 43 чыл істен салған. Амды ол тынағда, че природоведение предмет апарған кізі пос тузын тикке иртірбинче. Тамара Ивановна ӱчігінде тӧрт сорт яблах салча. Тамара Ивановна ідӧк ікінҷі чылы теплицада ӧкірселернең помидорлар ӧскірче. Пӱӱл ағаа таныстары наа удобрение ағыл пиргеннер. Андағ азырал соонаң ӧзімнер халынып, хан тигірзер чапчаң кӧдіріл сыхханнар. Ӱгретчі ветеранның ӧӧн поғдархазы садта ӧсчеткен чахайахтар полчалар. Анаң ол чииттең сығара айғас парир. Хада тоғынған арғыстарынаң, таныстарынаң паза туған-чағыннарынаң пу тусха теере 20-ҷе аймах чахайах чыып алған. Гладиолус, чахайахтығ тамка, чарыл парған чӱрек, алып парыстың ахсы, кӧк, ирге парчатхан хыс, астра паза даа пасха хормач аттығ чахайахтар. Август-сентябрь айларда олар ӧңнен сыхсалар, кӧңнім чарып парча тіп сағызынаң ӱлесче Тамара Ивановна. Пу оңдайнаң Кобельковтарның туразы чыл сай аал чӧбінің марин утып, иң чахсы чурттар санынаң сыхпинча.